nôl I PopT. Fi mor hapus I weid fi ddim ar ben fy hunan heddi, achos mae Ariadne'n ymuno gyda fi. Helo pawb, helo. Ti'n iawn? Dwi'n diolch. Good. Right, Cadi, pam ydw I yma heddiw? Oh yeah, wel mae PopT di gyrru fideo compilations I fi a ti ymateb iddyn nhw. Brilliant! Ie, mae yna twist. Di ni ddim actually yn cael wneud unrhyw fath o sŵn. Dim. Iawn, mae gyda ni fy ngliniadur. Iawn, treiglad gywir. O flan fi fan hyn nawr. Ni'n really nervous achos o'n i actually'n gwybod beth sy'n mynd I fod o flan ni. Dyn ni ddim yn gwybod os mae'n mynd scary neu doniol. Dyn ni heb dy gweld hwn o gwbl. A ni'n amdani? Yeah, go on. Oh, sorry! Mae hwnna'n boenus. O'n i'n disgwyl rhywun just fel dwi'n mynd Yeah. But, well, okay. Success. I don't like it. I don't like it! I don't like it! O'n i'n gwybod! O'n i'n gwybod fe nhw'n hel o'r flaen. Oh my god! Rocket Oh! O, mae hi'n iconic. slay. Mae hwnna'n slay. Mae'n slay enfawr. Fi wedi gweld hwnna'r A blaen, fi. mae hwnna'n amazing. O'n i'n kind of eisiau rhaid i A fi. Oh, cutie pie. So ti'n gweld fi chwarae fideo, I totally get it pan mae'n jyst yn rhoi lan. Mae swnio fel... Mae swnio fel chi'n gwybod pan chi'n rhoi y wyneb chi, just fel blackboard. O, paid. Dyna pam o'n i fel yna. Yeah. Oedd hwnna'n just yn creepy. Mwy na gyn hefyd, Yeah. massive. A sŵn maen nhw'n neud hefyd. Whoa. O, na, ni'n noffi hwnna. Rhywbeth llwyfan yr stafod. Absolute legend. Newn ni rhywbeth I fod fel nhw reit nawr. Just yn snug. Snug blanket bach. Oh. Mae'r rhaid ni ddim neud sŵn nawr. Okay. Well, my boy. Oh, my boy. My God! Waw, fi'n credu bod yn saff I weid bod y ddwy o ni yn drama queens. Oh, big time. O, jyst rhaid I ni wneud sŵn, yn dod e? O'ch ni ffili helpu ni then? Ffili helpu ni then? Rhowch lawr yn y sylwadau pa fideo nath gwneud I chi chwerthin. A fel fi'n gweud bob fideo, cofiwch I Tanysgrifio, I hoffi'r fideo, a gwasgu'r gloch ding ding na. Ond tan fideo nesa, ta-ra! Ta-da!